Salut, nous allons présenter une vidéo sur les bruits des motos, mais par contre ça va être avec la voix. Donc on va commencer avec une moto de course, après une moto de cross 4 temps, après une moto de cross 2 temps. C'est parti et je vous présente Neil. Bonjour. Moto de cross. 4 temps. 2 temps. Voilà. Merci. Et n'oubliez pas, cliquez j'aime. Merci. Au revoir. Et n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne. Et puis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Merci.